ТӀаккха йоах Дала: «وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم». Оаш дохка, эца базар лелае хай, йоах, цӀаккха тийшаболх ма белаш наха. Тараз цӀаккха харцахьа ма озалаш. Тараз цӀаккха харцахьа ма озалаш. Тараз нийса хилийталаш. Оаш юсташ йола ведар нийса хилийталаш. Оаш шоаш дохкаш дола товар харцахьа числош Ӏояздаь, къаьна товараш къона да яхаш ма дохкалаш. МалагӀа фирмера да дӀаалалахь. Цунна доаллаш дола гӀалат, дика хӀама дӀабелгалдаккхалахь. Аз меттадац хьона, аш ца дой. Наьха хьакъ да аьнна дӀадаккха. ХӀана аьлча со эца вахар кхы а кхыдар дар, Ӏа сога дехкар кхы а кхыдар да. Цудухьа пайхамаро: «من غشنا فليس منا». Даьла везалхо, дохкаргахьа, эцаргахьа тийшаболх баьр вий, гӀалатло къайладаьхар вий дохкача хӀаман, дера аз бахьаш бола никъ хьабахьаш, са суннатагӀа, са тӀарикъатагӀа вац. Хьалха цо из аьнна моттиг вай дукха белгалдаьд из, дӀа хьаараваьнна маьждигера базар тӀа гӀолла хьавоагӀаш, дӀа Мадинате маьждига юххе хиннай базар цу хана. Ялат дохкаш базар хиннай цига. ЧӀоагӀа ведар чу хоза кӀа лаьттад цига. Из кӀа хоза хетта, пайхамара кулг Ӏочудоаккхаш, тӀоадал ха еннай пайхамара кӀалха. «ما هذا يا صاحب الطعام», йоах пайхамаро. Фу болх ба ер, йоах, хьай даа хӀама дохкаш латташ вола саг? ТӀаьдалар ер кӀалха. «أصابته السماء يا رسول الله». Даьла Элча, йоах цо, аз дакъа долаш Ӏочудехкад из, хӀанз дарз кхийттар укх чу. Дукха ха яц цох дарз Ӏокхийтта, аз иштта лаьрхӀа Ӏочудилла дац. «فهلا جعلته فوق ليراه الناس». Я, йоах, хьатӀадаьккха Ӏа хӀана диланзар Ӏа цу сахьте тӀаьдар наха бӀаргагургдолаш, тӀаьдаллаш а эцадолаш ха а ховш. Цига аьннад из пайхамаро: «من غشنا فليس منا». Даьла везалхо, из тайпара хӀама къайладахьар вайх вац. ХӀа? ТӀаккха доккхагӀдар кхы а чӀоагӀа, доккхагӀдар кхы а чӀоагӀа, эггара чӀоагӀа тийшаболх баьр малув аьлча, йоах Ӏаламнаха, динах хӀама къайладахьар. Цудухьа Ӏаламнах бийсан динах дий хьона цхьа хӀама, дина болх чакхбаккха аьнна сайна, цхьа хӀама аз къайладахьа, аз дӀа ца оале, цо сий доацаш саг лаьтта букъ тӀа ца яккхар йоах кхоачча. Жугтий моллагӀа дӀа а теха, иблисах тӀехьа хьалхалаш жужахтах худа далар ду. ХӀана? Жугташа фу яхар? Жугтий моллаша пайхамар хьавеначул тӀехьагӀа, дера, тха чу латтар-м кхыдар да, листок Ӏотилла. Хьай кхыдар латт. Ӏояздаь хӀама дагахь дош. Дош хӀамаш аж ма лелаш, йоах Дала. Къуръанах аз айса лорадаьд, йоах Дала. Адамеи жиннеи вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа Къуръан тӀа алп АллахӀа хийцадаьд, аз хувцаргдац. Амма бакъда, Ӏакъил мухьал дахьа тӀаккха Къуръан чу Ӏодоссадаь долаш да хӀама, нахага дӀаалалахь, йоах Дала. Цудухьа АллахӀа Ӏодувцаш долаш дола ер къамаьлаш хӀара мурдо дӀабахьа безаш бола болх ба-кх ер. Хьажал, цу тайпара хӀара саг хинначул тӀехьагӀа из мел воккха мурд хургвар, мел воккха мурд хургвар из. ХӀана аьлча даьца-наьнаца дика волаш, нахаца тайна волаш, даим чӀоагӀо кхоачашъеш волаш, цӀаккха наха дохкар тийшаболх беш воацаш, да-нана дукха дезаш, хьоасталуш волаш, хьаьша чуэцаш волаш, гаргара нахага хьожаш волаш, лоалахошка хьожаш волаш, юртарча нахага хьожаш волаш, цу тайпара латташ вола сагал дикагӀа саг оалий вай? Вай сага тешал де даиттача, къаьстта саг волча, ялахь, ери, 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 ери дика хӀама доаллар ца оал-кх вай, хӀанз Ӏодийца хӀамаш доахкаш сагал дикагӀа саг хетац вайна. Цудухьа вуццаш мурдо дӀабахьа безаш бола болх ер ба шоана. АллахӀа товфикъ лолда вайна цу тайпара хила. ВӀаший дукха деза а, вӀаший юкъера халахетар дӀадаккха а, амар-нахьи де а, цу наькъа